Zogam Charter, a sunga om thute, Zogam thu tangkona, khenpi khat, thu masa, khenpi nih, ngimna le thubul phuhpi, khenpi thum, thuneihna le vaipuak, khenpi li, kallak kivaipuak zia, khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante, khenpi guk, Zogam kivenbitna, khenpi sagih, sum le pai, khenpi giat, kimakaih zia le kalsuan zia, khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam, khenpi 10, thukipsakna. Zogam thu tangkona. Leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangko khia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gam teng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa pupa khanga kipan minam khat, si khat, sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gam ke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibel pawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kiteel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai na khempeuh tawh kisai-in mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomite thuneihna pen leitungah gam khat le minampi khatin a kiciamteh kumpi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte, singkung lopate le ganhingte, a teng mihingte khempeuh tawh a kisai thuneihna pen Zomi in a kiciamteh minam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak leh biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi khat, thu masa. federal democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen federal belpawl gampi sungah Zomite in federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumeilette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamkete le tua gamke sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi nih, ngimna le thubul phuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate beisiangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna pianken tan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam federal gamke picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam federal gamke kumpi in federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantohna a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi thum, thuneihna le vaipuak. Khenpi nih sunga kikhung ngimnate le thubul phuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a, a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in federal belpawl gamah federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi li, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia in gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah Federal Belpawl gamah Federal Kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relations, Department of Information and Media, Department of Defence cihte ahi uh hi. Ngana ah Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun lenteng kihel dinga Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thu khensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai, thu kinialna le thu nawngkai khatpeuh a om ciangin Chairman in veto thuneihna tawh thu khensat thei ding hi. Sagihna ah Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam hong piankhiat nading le Federated Zogam a makai ding Federated Zogam Government a kilam theih nadingin vaipuakin nei hi. Khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante. Federal Belpawl gam a hong pian nadingin hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuak zia le mabante tawh a kituak ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gamsung gampua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin ma kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal Belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin ma kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thu khensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuak zia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuak zia ding, Zogam mailam kalsuan zia ding le Zogam kimakaih zia ding tawh kisai thumeilette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi guk, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRAEC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a hu ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRAEC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRAEC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRAEC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte losiah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi sagih, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam Fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga thuman lampi tawh sumzon zia siksanin mapang ding hi. Siahdon zia thukhun kician a kineih khit ciangin Zogam sung pan sumbawlna le sum zuak theih van le nate tungtawna sum le pai kingahte Federal belpawl gam pan hong lut sum le paite bulphuhin sum le pai zekna kinei ding hi. Khenpi giat kimakaih zia le kalsuan zia. A thu a la le mabante zui-in department tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Political Coordination Committee buppi tangin Chief Functionary Officer theihpihna tawh Information and Media lam pan thu suahkhia thei ding hi. Federated Zogam hong pian masiah Zogam bit nading, Zogam hut nading, Zogam kepcing nadingin galvai tawh kisai vaihawmna le kalsuan nading khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Commander of Operation in ZRA EC, ZNV pawlpite tangin Minister of Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsa na bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relation tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangta khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading maciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi 10na, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi. Hey le hey, good morning, good morning, Zogam, Zogam nisuahna lam. Good morning ci zel ni, Zogam. Zogam zingpha, happy Sunday, ina nitumna lam. Tuni happy Sabbath, suak ve maw nitumna lamte ading ina. Pasian thupha tawh Happy Sabbath ci ni in ah, Happy Sabbath a zang thei, a zangte a ding in ah tuni bel Happy Sabbath hi in ah, zingciang ko lam a ding in ah Happy Sunday suak in cin. Zogam lam Happy Sunday cih mah bangin Zogam lam zing thawh a nuam hiam, maw taw zing an khawng i ne khin hiam? Sunday school khawng a kikah thei hiam? Zogam sung SAC paulap in ah Zogam zingvai khawng lunghihmawh mate, Zomi mipi naupang nupi papi dipkuatna i kim i pam pan i galte in ah pawi gal in ah hong simsuk hong simto in ah tu laitak social media tungtawn in ah i zak thute khempeuh kigen sawn update luat ding om lo ahih manin SAC do maw, zeta le Eastern Command hong do maw cih pen tuni in ah mimal kim khat ciat in i theih ding pen i mawhpuak hi. Tonzang lam, Cikha lam, Tuikhiang lam ahi zongin ah tua lamah SAC khat zong om peuhmah lo maw taw. Tua ahih manin ah tua lamah tu laitakin ah pawite CNA in ah ama i ngimna bangin ah Zomite ukcip ding, Zopau bei ding, Zo ngeina sangin ah Khalkha Laite thuneihna kizang ding, Laipau kizang ding, kisin ding, SAC tawh ki-uitui in ah SAC, amau in SAC deih bang na mang ding, en pen amau deih bang i man ding cih pen amau i lungsim puak hi in ah galkapte tawh ki-uitui in ah, tua ahih manin ah Zomite pen tuni in ah kipumkhat ding hi hang. Zeta le Eastern Command pen Chin State sungah thautawi nam tuamtuam teng khempeuh in ah hong do leh hong kap uh kici thei hi. Pasian thupha tawh zeta le Eastern Command pen i gen zel mah bangin a paisa kum nih kum thum a hong kipankhia hi mah ta se leh, moi mahmah, naupang mahmah ta se leh, Pasian in a ompih in ah tuni ciang kuakua in gal a sim zo in ah, a sim peuhpeuh pen gam ding, a sim peuhpeuh pen tung inn tung kik ngei lo ding in ah zeta le Eastern Command in ah na sem Pasian ompih hi cih pen tuni in ah mit a muh thei hi maw. Tua ahih manin ah zeta le Eastern Command sim lo in SAC a sim peuhmah in ah Chin State khuapi Khalkha ah sim masa pen ding. Tua ciang in ah khuapite, Mandalay te, Zangkung te cih bang sim masa pen ding hi hang. Ei Khamtung gamte ah SAC khat zong om lo. A om bel om mah ahi zongin ah i Khamtung gungal, Meitei gungal kai lam siah ciangciang bang khat zong peuhmah a om hi peuhmah lo. Tu laitak SAC do hi uh ngei, a kap hi uh ngei ci-in ah zeta le Eastern Command te lente, a kemte va luh va kap, tua bangpi mah Zomite hong khemkhem pen Zomite pil thei nai lo i hiam? Zomite in thu ngaihsun thei nai lo hiam i cih tuni in ah i Zomi Movement i kihanthot, i Zogam Charter den ah minute 20 peuhmah hong pai pen i Zogam Charter pen tuni in ah step by step in ah Zogam kiphuh nading pen ma kipang na kisem to ta hi cih pen a thak in ah i theih theih ding. Tua ciang Zogam Charter hong kihong den pen nambat khatna a thu a la mahmah na ngaihsun inla na tel toto lecin. Tuni ah Zomite a hun pai luailuai, fundraising zong in ah i ut bang tek a gam, ei a makai bang kituat cih bang hi lo in ah tuni in ah thukhun le zuih ding le policy kician Zogam phuh nading a Zomite tualsuak thuneihna, Zomi Movement pen a taksuah nading, thuman thutak a gualzawh nading a i kalsuanpih thute pen, i siksante pen kician mahmah ahih manin, hih eimau Zomi i makaite i gelna nasepsa tungtawn ah kivaipuak khempeuh hong tangtung le Zomite sunmang hong tangtung ding hi ta hi. Tua ahih manin a tangtun theih nading pangkhawm ding, a kisamte pangkhawm in ah puah toto ding. A kisamna khempeuh thakhat thu in ah laih ding, bawlpha ding cih bang om thei lo a, a kisamte khempeuh zunkhawm ding, puahkhawm ding in ah tuni in ah Zomi khempeuh a thak in ah kihanthawn hi hang. Tua ahih manin ah i Zogam Charter tungtawn in ah Zogam leitang, Zogam sung, Zomite tenna ciangciang a huam i gam i leitang pen i thukhun tung tawh hong kitonto ding, ZPCC nasepna a sawt lo a maban hi sa in ah hong tang, hong khangto zaw semsem ding hi. Tu laitak pen mipi in ah zong siang gen leng i Zomi makaipite, zeta le Eastern Command, ZPCC, Zomi makai, Zogam phuh nading a kalsuanna pen 100% kuamah in ah a thu tel thei lo. A thu tel lo in ah zaksawn social media tungtawn a na sem in tua peuh tawh makai banga kingaihsun, tua peuh tawh thu kigen, thu kipia, makaite gualzawhna om leh Tua tungah a metla a nasem ba kingaihsun, a sem ba kingaihsun. Minsiatna ngah leh, ei, ZPCC nasepna hi lo maw? Ei, koici bang ahi a, ZPCC no tavuan, no khut sung ci leuleu. Ahi zong ZPCC na gualzawhna ngah ciangah, ei, ZPCC te nasepna hi lo maw? ZPCC te gualzawhna i makaih i Zogam phuh nading lo maw ci lo inah, tua tungah a met a la, min a deih a zong vive i hih manin tuni-in ah tuate khempeuh phiatkhia inah Zogam Charter siksana, ZPCC kalsuanna, ZRA Eastern Command, tuni-a ong sim ong i galte khempeuh pen i gam i lei panin ah fundraising a zong tuamtuamte in zong Pawi galte notkhiat nading inah a manlang theithei inah Eastern Command ah i sum i paite a tun naknak le tuni-in ah i Zogam pen ong nosuah nading pen ong nai mahmah ding hi cih khatvei kihanthawn a ngei. Tua hi inah tulaitak Zogam galkap i Zomi ZRA Eastern Command inah Pawi galte inah wa Meitei gun gal maw tawh Meitei gun khen pekah SAC ci-in ah ZRA Eastern Command te ong kap den, a kemte ong luh den. Tua bangpi mah thuman banga va pompom Zomi pawlkhat in maw tawh thuman banga ngaihsun kha. Aw, hih a kap kua ahi hiam? Ka sanggamte hi lo maw? Ka mipih, ka minamte hi lo maw ci-a tuni-in ah i lungsimte hongkhia inah na mai-ah a hong dal, na mai-ah hong khemkhem. Muh theih loh khanin zong om, muh theih khanin zong om, tua khanin pen tuni-in ah nang mahmah inah na kihonkhiat a, ka gam ka lei ka sisanpi hi lo maw? Hih Pawite khemsa inah Zogam ah bang hang kei ba gamta ding cih pen tuni-in ah khatvei kingaihsun inah i Zogam phuh nading inah khatvei thasan dih hang. Bang hang inah hua Cikha pekah, bang hangin hua Mualkawi pekah Pawite bang hong hih peuhmah hiam? Maw tawh hua Tuikhiang pekah bang hong hih? Tungzang, Tuithang, Phaiza cihte ah galkap khat zong om ngei lo. Galkap NLD in hong uk sung, democracy ngah sung inah nuamtaka i om sung inah na len zong na tua Tungzang, Tuithang, Phaiza, Thalmual cihte ah, Buanli cihte ah galkap khat zong om ngei peuhmah lo hi, SAC. Ukna a buluh masiah zong khat zong om ngei peuhmah lo hi. Galkap omna ih leh, galkap ulian makaite omna ih leh, gentehna inah ei Chin State a ding inah Khalkha bang hi phadiak maw tawh, Khalkha pana thu hong pai, galkap thu hong pai, meng hong pai ci ni, i capital. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih gammong pekah bang hang inah mawtaw tawh a lomlom a hong kuan ahi hiam? Tuni-in ah Zogam sungah omte zong thasan dih hang. ZRA Eastern Command te a gilkial a dangtak om leh i khawhsa ante tawh panpih ding, i neihsate tawh panpih ding. Bang hang? Mailam ciang inah Pawite in ah amau laite hong sinsak ding, amau thaumuk hong ngat ding, Kawlte, Kawl galkapte i kihtak zah sanga suk zaw a i minam hong bawl nuam uh hi zen ahi ve. Tua ahih manin ah khatvei thakhat inah, thathak lai inah, thakhauh zaw deuh inah kingaihsun pha ni cih tuni inah khatvei kihanthawn hi hang. ZRA Eastern Command pen khua tuamtuam ah hong om kha ding hi. Panpih dih hang. Na mipih, na sapih, na sanggamten nang midang sang inah nang hong it zaw veve ding hi. Tua ahih manin gamdangah a omten zong tua bangmah, i kim i pam ah minam tampi om. Tua minamte sang i mipih sapihte mah inah ei Zomi hi hang, a kicite pen ki-it zaw hamtang veve hi ve. Midangte, namdangte i muhdahna hi peuhmah lo. Mikangte zong i muhdahna hi lo. Mivomte zong i muhdahna hi lo. Spanish te i muhdahna hi lo. Latin America, South America te i muhdahna hi peuhmah lo. Amau zong ei tua bangmah hong mu. Amau minam tua bangte hi. En zong amau zong tua bang minam tua bang hi ci. A taktak ciang kuate kinai thei a, kipawl thei hiam cih leh, si khat sa khat ahite pen kipawl thei hamtang hi hang. Tua ahih manin ah Zogam sungah ZRA Eastern Command pen mipih sapih khua le tuite inah gal banga ngaihsun lo a, i khua i tui ah an hong huansakte, tui hong tawisakte, mawtaw, na neih na lam teng hong sut, na neih na khawi na ak, na uino teng hong matsak sawm a, lo kikuan thei lo lianga, na inn na lo nusia thei mawh lianga, zukham ankham a hong pai namdang thautawite pen tuni inah i hawlkhiat zawh nadingin ah, a Zomi a neu pan a lian pen tuni inah thungetna ahi phial zongin, pan theihna ahi phial zongin mapang dih hang. Tua ahih manin ah Zomite pen tum lam hitaleh, suah lam hitaleh, galpi sapi i nawk laitak, guah thuak a i thuak laitak ahih manin guah theu hun hong om veve ding hi. Tua ahih manin ah guah a zuk laitakin ah leinawng liangin zukham a inteh ahi zongin ah Ni hong sat ciangin ah thuak lah veve hun hong tung hi. Tua ahih manin guahzuk pen singkungte si lo a, nisat luat pen singkungte vulin si hi. Tua ahih manin ah Zomite zing ni ding pen hong suak pelmawh ding. Tua ahih manin gamdang a omte zong ZNV Corp ah member kibehlap banah, member lut man dollar 100 tawh ZNV Corp kilut. Tua ciangin ah Zogam a it taktak, a vei taktakte in ah i Zogam, Zogam nuam a pian nading, Zogam singkung lopate hong nim dildial a, Zogam phuhna, Zomite thuneihna hong tangtun nadingin ah monthly a khasim a kipia dollar 20 tawh ma kipang toto hi. Tua ahih manin i siksan, i zuih thuman thutakte, Zomite maban dingte pen khat khit khat kipai toto ahih manin, a honpi a thakhat thu a, a kipai nuainuai, sahon gamta banga kizui cih bang hi masa lo in ah, tuni in ah i thukhunte khat khit khat tawh a kalsuan toto i hih manin Zogam phuh nadingin ah thasan khawm dih hang. I khua i tui i kim i pam ah namdangte mudah lo hi hang. Pawite cih zong a mudah hi lo hi hang. A diakin ah a policy tawh, a policy tawh hong uk ding cih thu a thukhunte pen man het lo, deih het lo hi hang. Amau policy bangin ah ei zong amau lamah tua policy nei in ah Khalkha gam khawngah ZRA Eastern Command va kuanin khua tuamtuam khuanote khawngah a ut bangte uh va hih leh ei sanga amau pen suk zaw ding, amau pen ei hong that mang ding. Ei Zomite pen dik mahmah ci ni. Tuni in ah Khamtung khuate bangah an huan sakhi thiat, i gal hi ci napi an huan sakhi thiat. A duhduh uh pia lai, thuak kikei. Tua bang dana zong a do lam khat panin ah hoih mahmah. I galte pen an i piak ding, a gil a kial le a dang a tak le tui i suah ding. Ahi zongin ah a policy deih lo hi hang. Amau policy bang ZPCC, ZRA Eastern Command in nei hen la, Khalkha gam uk ni ei, Falam gam uk ni ei ci-in ah i gal Zomi galkapte va kuan zenzen leh i policy pen amau zong deih tuan lo ding. Tuni in ah i deih loh taktak pen tua amau in uknopna, amau lai amau paute sin dingin ah pau dangte bei ding, Zomite en uk ding, Zogam pen Khalkha lai gam a suak ding cih dan amau i policy te pen Zogam sung hong thun ahih manin tuni in ah a thakin ah pilvang in ah Zomite pen ngeina kician a nei, pau le ham kician a nei, Zomi movement Kawlgam sungah level sang mahmah ci ni. Minam makai, tayenta tuamtuam hi ta leh, party a tuamtuam in ah ZNC, ZCD cih bang i makaipite hong theihpih loh kuamah om lo. I kim i pam tawh kizopna pen Zomite adingin ah Pasian thupha tawh tuni ciang haksa lo. Tua ahih manin ah Khamtung gamah Zogam ithuai kei ta mah ta se leh, kim le pam in ah hong deihgawh i gul lumualte, i khuapite, Tedimte, Tonzang, Cikha cihte, Tuithang, Tungzang, Laitui cihte, i khuapite, mite in hong deihgawh, hong uk nuam hi mah ta se leh Pasian in eite hong ompih in, Pasian hong angvan in ah ZRA Eastern Command pen Zogam a kem ding, a nuntak laiteng Zomi ading, a sisan a lum laiteng Zomi ading a kiciam tangtang, minam ading a kiciam tangtang in ah minam kipawlna maimai dan tawh a pai hi lo in ah tuni in ah ei a pen Zo, eite i nasep pen Zomi i minam hihna pen a picingsak ding, a khangto semsem ding, a puah ding, a zun ding i Zomi movement kalsuanna ahih manin ah tuni in ah ei a pen company dan, gup kipawlna maimai dan tawh a pai hi lo in ah Zomite i kalsuan nading, i zingvai, i nitakvai ding, i makaite sun le zan ihmu lo, lusu lo in ah thu ngaihsun in i gam khantoh nading, gamdang a omte ta leh i ki-it semsem nading, i kihuai semsem nading, Chin State sungah Zomite thu tuamtuam la tuamtuam tawh hong khenkham thei a tuamtuamte tuni in ah pilvang takin ah i kipawl thei a, i kitelsiam a, minam khat a i thahat semsem nading mite in hong kihtak man un ah mihingte kikal ah kammal hoih lo, Zomite kikhenkhap theih nading thu tuamtuam tawh hong khenkham i kim i pam ah Pawite a diakin ah nidang pek a kipan Zomi sungah i mipilte, ahih kei leh i makai, i hausa, i khuaitui makai cihte hong thahsak pen Pawite hi pha deuh hi. Tuate kimaisak khin, ZRA Eastern Command, ZPCC in ah CNN tawh agreement a bawlsa, Zogam ah ZRA Eastern Command in ah Zogam kem ding, no in ah Khalkha gam kem ding, kuamah ei gam ciat ah gam kheng in ah pai lo ding cih pen zong thukimna omsa, amau pen thukimna khempeuh palsat khinta, lungkim tuan lo. Tua ahih manin ah tuni a a sep bangbang uh pen tuni in ah khatna, thatang ngaltang kicing kei mah inteh, Zomite galkap zong hau nai khang, Zomite i kipumkhat nading pen, i that mahmah nading pen tu laitakin ah a kipan ciauciau i hih manin, i kikal, Zomi khat le khat kikal ah pawlkhatte buaipih social media cih bang nennen, pawlkhatte buaipih Zomi om kei cih peuh, pawlkhatte buaipih Zomi hi khang Chin cih bang peuh tuamtuam tawh kibuai na hi zongin ah, i pu i pate khang li, khang nga, khang 10 bang Zomi i hihna tawh hanmual a liam khinsa, a liam khinsa tampi om in ah, i minam min zong kilaih thei nawn kenteh, i minam min zong khek thei om tuan kenteh, Chin mi om tuan kei, Khalkhate in zong Chin hi te va ci leng Laimi hi ing mah ci veve. Tua ahih manin ah Zomite zong i minam i khel thei kei ni, i sisan laih thei kei ni. Tua ahih manin i duh, i nek, i dawn, i omziate namdang tawh kibang lo ahih mah bangin tuni in ah Zogam phuh nadingin ah i zingvai pen nai mahmah hi. Tua ahih manin social media na muhna tungtawnin ah ZRA Eastern Command a dingin ah tuni in ah online tungah ticket zuak pen zomto thei i hih manin, i 1 million project pen hong man khit ciangin ah ticket pen March kha ni 1 ni ah kihong ding ahih takteh hong leisaksa tampi om. Topa in ah thupha hong pia in ah lungdam in ah hong leisak nai lote in ah ticket khat le nih peuhmah tuni in ah comment ah lawmten Tedim dem ahih manin nang hong ngak in ah, nang ticket lei nading hong ngak hi. Tua na ticket lei pen ZRA Eastern Command in ah i gam sungah kha nin, kha nin a hawlkhiat nading, a sep theih nading in ah a kisam sum le paite ahih manin, nang in ticket hong leisak inla, nang in ticket tawh tha hong pia in. Tua ahih manin ah lungkia kei in Zogam phuh nadingin ah note tawh a kibangin ah ZPCC Fundraising Committee te pen kal khat in ah a tawm pen ni thum, ni li cih bang a pongman in ah hong kikhah den ahih manin, nangmah i ticket leina le nangmah hanciamna, nangmah mah in ah ZPCC thapia in panpih na hihna hangin ah ko live ah hong tu thei. Nang i panpihna tawh ko live ah thu hong gen zel thei ka hih manun ah, nang hong en kei lecin ko pen ka awtotna uh a mawkna suak ding. Nang in na mipih sapihte kalsuanna, keima kalsuanna hi ci thei a, ka makaite nasepna, keima nasepna bangmah hi ci thei a, nong panpihna hangin ah tuni in ah live tawh i fundraising te kipanto thei zel i hih manin nakpi takin lungdam a kizomto suak. Tua ahih manin ticket hong leisak unla, hong leisak khinsate zong lei beh theih, Pasian thupha tawh a lei zo ding dinmun na om leh Pasian in a thupha hong pia hi mai, lungkia lo ding. A lei zo ding dinmun ah om a, a lei thei ding a, a na lei theih nading sum le pai a zong thei, a thalawh thei na hih laitak pen nang a dingin ah hamphat huai mahmah hi. Lei theih nawn loh hun, ahih kei leh thapiak theih nawn loh hun hong tun ciangin ah, tuni a, aw ka minam a dingin ah a kigen thu a om lai in ah, ken pek khat bek zong pe thei lo ing a, pe nuam mah sing na cih hun hong tung kha ding hi. Tua ahih manin na mapanna pen na minam na itna hi a, minam a it masa pen ei le ei i ki-it lo in ah Pasian pen a mai kizong thei lo i cih mah bangin, Zomite pen ei le ei ki-it masa lehang Pasian mai kizong thei ding. Ei le ei ki-it lopi a, phiat lan tawn a, Topa, Topa aw i va cih duaiduai ding mate, Pasian i va biak duaiduai ding pen Pasian in na deih peuhmah lo. Nang le kei kipumkhat in ah i gam sungah kilungtuak masa photphot lehang, tua khit ciang Pasian in, aw ka tanu ka tapate ka kiangah hong pai vo, note gamtatna, note ki-itna ken thupi sa ing ei ci-a aman hong sang pan ding. Tua ahih manin ah tuni in ah nang le kei kipumkhat in ah i gam sungah thuhoih thuphate om theih nading, makai tuamtuam, citeng tuamtuamte zong a kigawm theih nading, lungsim dang nei lo a, makai tuamtuamte kigawm loh theih theih nading, mipi tungah khaici a tuh tuamtuam pawlkhat a omte zong hong pilvang nadingin ah, i Zomi sungah hong khenkham thuhoih lote zong hong pilvang nadingin ah, i hih theih pen ahih leh thungetna tawh mapang ni in ah. Tua ahih manin tuni in ah i ticket tawh kisai tha hong pia unla, khat le nih peuhmah hong leisak unla India hi ta leh, Korea hi ta leh, Aussie, Europe hi ta leh, UK lam hi ta leh, nitumna lam, nisuahna lam hi ta leh, a diakin ah tha hong pia unla ma pangkhawm ni. Tua ahih manin ah, Zogam sungah daihna om a, i Zogam, i Zomi movement i phuh nading a i kalsuannate khempeuh a thakin ah, Zomite ki-itna i to semsem ta hen ci a thakin ah khatvei ki-anthawn a ngei. Lungdam ei, comment zong na etsak zel unla. Lawmte in ah comment khawng a om hiam aw, guai ticket lamsang a lei nuam pak a om hiam aw. A masa ding kituh ni ei guai, ticket lei masa, a lei masa sa, a lei masa sa ding kituh ni ei guai. Ticket khat ciang 20 maw, dollar kizatna khempeuh ah 20 in ah Malaysia ahih leh, ringgit 30 maw. 50 hi pah ei, guai. Malaysia pau. Zo pau khong a mang hi lom le Malaysia pau zong tawh. Malaysia sum in 50. Lungdam huai ei. Lungdam huai ei. Tak boleh. 50, 50. 50, Zo pau thei lo om leh Malay pau zong tawh genpih thei hi ve. Zomite pen pau namkim hi mawk in, Mangpau, New Zealand, Europe ah, mate, Sweden ah, Denmark ah, Zomite pau namkim a thei, pau a tel lo zenzen om leh ZPCC Fundraising Committee te in ah manlang taka na theih nading pau hong zonsak thei ung cih tua zong ah, mate, Vai pau, Kawl pau hi ta leh kizonsak thei maw. Lungdam ei, tua ahih leh ladawng khat ngai phot ni ei. Media lam panin ah Zogam ngaihna, tua khit ciangin ah thugen nuamte mate, hi takah muan le suante hong tu dimdem, ticket hong leisak dinga na comment a ngak, hiah makaite, fundraising committee te tu dimdem ahih manin ah, tuate tung panin ah thugen ngai kawm ni in ah, tu laitakin ah nim na dil dia le Zogam maw i cih ahih kei phial zongin ah la hoih mahmah khat media te in ah hong hiauhiau phot dih vo le. Start na in ah tak kheh vo guai, guai Zomi. India lamah 1000 hi, India lamah. Tua na pupa a phusa Zogam lei tulpan kai ding hi ta. En zun kei leng kuan zun ding hiam? Elo mual kuam Zo hei za palte, a zu a vaten bawm liailiai. Nunnop Zogam in hong sam e. Mapang khawm ni, Zosuan tate, i theihna ciatciat pan sem khawm ni. Phualva in a pai bang pum ni. Unau laigui zom hi hang, ei le ei ki-it kei leng kuan hong it ding, Cimnuai tate. Pilna siamna hauhna a nei mite, i Zogam gal hong don ve uh. tangtate. I theihna ciatciat pan semkhawm ni. Khualva itna pai bang pum ni. Unau laigui zom hi hang, ei le ei ki-it kei leng kuan hong it ding, Cimnuai tate. Ok, zak na pei guai, laizom unau khat hi ang mate, la hong saksak Sian Hoih, mate Sian Hoih. Topa na thupha hong piaksak hen la, ama i personal YouTube channel te zong subscribe na piaksak un la, Zomite ading la hoih, la tuamtuam hong phuaksak, hong saksak. Hi takah i hon den khat zong ahih manin ah, deihtakin ah, amah zong Zomi movement, Zomite i pau le ham la cihte pen tampi tak hong pian semsem nadingin ah, deihtakin ah tha pia in ah, ama i YouTube te zong subscribe piaksak ni, tha pia ni. Lungdam ei, tu-in ah i ticket zuakte zong kizom toto thei suak in. Tu-in ah, Pu Peter Kim ahi zongin ah, Pu Henry zong, Pu Hau Mung ahi zongin, amau teng tung panin ah kam khat kam nih tek gen nop khawng om leh, a mu nuam zong om ding na hi uh teh, kei bek hong kidawkdawk leng zong hi thei khin sam lo ding ahih tak ciangin ah, no zong ka lawmte mu nuam sam ding na hi uh teh, kam khat kam nih tek bek, amau teng a lem bangbang mate, Kawlgam thu ahi zongin ah, a tuamtuam hong gen nadingin ah, amau teng a sam i dih ni. Tak kheh vo, guai khutpi khawng na pia vo. Aw khawng kizaza mah hiam o. Paupau hangin ah. Pu Peter Kim nang pan dio le. Pu Henry kipan nuam dan vo mai hong. Sawm te na nang yo, kei gen luat ding om bol kei ina. Tua mai ina, tua na na kiging ol. Ya, a mai lama Kapa Suante ina star 500 hong pia ei, lungdam ei Kapa Suante ina. Lungdam ei, Kapa, lungdam ei. Kuna, i Zogam, i Zolei a ding ina, i galkapte a ding ina, an nek khat nek nih hong pha ding ina, tua pen ei teng ina, i hih theih khawm a, i kholkhawm ina, i hih ciang ina, amau a ding ina, gilvah ina, thahat ding ahih manin, kuamah masial lo ina, hoihtak ina, i pia khia ni cih ahi zong ina, a diak ina tuni i ticket pen 22 ni, 20 ni Zomi Nam Ni ina mun tuamtuam ah hong kizuak ding ina na leisak un la, online zong tu mahmah in kilei thei hi. 22 ciang ina kikhak ding a, vai teng khempeuh sian kichoh nuam ahih manin 22 ni kikhak ding a, March kha ni 1 ni ina i ticket pen a ngah le a ngah lo kihong ding hi ci ahih manin ah, a kua khempeuh in i Zomi i Zogam a it teng khempeuh in ah, ticket dal khat maw, bu khat maw cih bang dan in ei huh ding pen thupi mahmah ding hi ci hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh mite in ah pia khia ziahzen, tangval khat ei leh a 500 bang pia, innkuan khat ei a 1000 bang pia, nasemte in, biaknate in pia ziahzen in ah, area khat gentehna in ah US bang pen ka muh khat, tua Indianapolis bang, tua sungah Chin community te in ah CNA te a piak uh pen 30000 bang hi pah phot a, thakhat thu a a ngah uh don khat a. Mi khat in a 5000 bang pia, ahih kei leh tuate in a 2000, 3000 cih bang dan a hi in ah, a 30000 bang don khat a ngah pah uh hi. Ei Zomi teng a tawm hi peuhmah lo in ah, bang hang in ah pia lo hiam, 10, 20 bek. A tawmna donation liuliau a i piak nop kei leh ong ticket khat ong pia lecin, ticket khat ong leisak lecin, na hamphat leh US dollar 5000 bang ngah thei maw. Hi in ah i gam i lei a dingin ah pia khia ciat ni, i piakkhiak ding thadah kei ni. I galten pen ong neh citcit in ah tu laitak pen Tuikhiang Kuam tengah a kibuai mahmah laitak uh hi. Tua ciangin ah hua, Tungzang le Phaiza lam bangah pen a khuamite in ah a sun an, a zing a nitak an khempeuh a vak in ah meh a lim kei leh heh in ah thau bang gin liang. Ahih kei leh zu hong huansak in zu khawng dawn gawp a ut dan uh a khua sungah mi om lo bang dan a ut dan a gamta mang uh hi. Tuate naisa hiam? Hi thei lel sa hiam? A hi thei dingin eh sang hiam? Mite bang pen a kisap le va gawpgawp le lo hi. Tuate pen a hi thei ding man i sang hiam? Namdangte hi maw? Gal, gamkekte hi. Tua ahih manin ah pangkhawm a i hi kei leh bang ci mawk ding. ZRA te bek in ah dosak leng bang ci mawk ding. Amau do nadingin ah thau ui thau tang man ding, a nek a tang man ding pen hi lei a 20, 30, 100, 200 i kidon lo in ah bang ci ding. Ngaihsut huai mahmah hi. A tawmna amau gilkial dangtak in ah van hong nei nawn kei na hi leh a leh lo kul ding ve, bang ci ding en. Ngaihsut huai mahmah hi, i Zomipihte aw. Mawk om kei ni. Tha la pha ni in ah deihtak in ah i piak kei leh, deihtak a i kikaihkhop kei leh pen i gam i lei a dingin a haksa mahmah ding hi. I lawmte nang neh cihcih in ah, i lawmte pen hong tam uh in ah, tam cih ta tam uh in ah, eite pen Pasian hehpihna tawh i na dang zo kha hi in ah, ngaihsut huai mahmah hi. Zomite, Zogam Zolei a it kici i leh a 1000 a 2000 in pia kik ni, piak beh ni, pia khenten zong, pia nai loten zong pia ni. Tu laitak a pen tuni bang a kong online hih bang pen ticket zuakna hi. Ticket khat pen 20 bek hi, US dollar. Hi in ah India bang 1000 bek hi. A mun khempeuh, a mun tuamtuam gam khempeuh lei theih nading om maw. In tua ahih manin ah India bang ah 1000 a na lei a, first prize bang 5000 bang na ngah leh India sum a teng li, lak li bang hi ding ahi ve. Nak thadah huai het lo ve. Ci bang dan hi, dan hi, dan hi na, hi na. Mipi a ding phattuamna la hi, no la, kansan, kampha sinna la i ciangin ah kuamah thadah kei la na hi un ci. Tua lo, ZNV khop zong om hi a, tua zong pen mi kilutlut in ah kisangsang lel hi ci, tua teng gen in i ngei. Pu Thawn Kim, Peter Kim nang zom a lawm. Hello, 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 hello. Ding ha. Malaysia a om Zomipihte hi ta leh, tu laitakin ah sun nitang pha a zang khempeuh a dingin ah sun pha nitak pha ci ni. US gam lama omte a dingin, Canada lama omte a dingin ah zan pha ci ni in ah. Vekpi in ah tunin kimu kik thei man ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Pasian in tuni tu hun ciang dong thupha hong pia in ah, i masuante khempeuh kizom to suak thei in ah, hih bangin ah ZPCC Fundraising Committee in ah live panin ah, thugennate zongin ah, fund zonna, ya lucky draw zuaknate zongin ah kinei thei toto ahih manin ah, hong makaih to hi. Biakpa Pasian tungah nakpi takin la lungdam hi hang. Bek tham lo in ah kote in thugen bek ci in ah a en ding, ahi zongin ah a ngai ding om kei leh, kote thugenna pen a mawkna suak ding ahih manin ah, hong ngaihsak mipi khempeuh le sum le pai tawh hong panpih, fund sum hong khia mipi khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. Biakpa Pasian in thupha hong pia hen la, a piasate mahmah zong Pasian in ah mailamah a pia zo semsem ding le a pia nai lote zong, mailam a piaknopna lungsim a nei thei ding, veina lungtang a nei thei dingin ah Topa in thupha hong pia hen, a lungtang khempeuh hong lawng ta hen, in ken masa in tua teng tawh hong nohset masa ning. Tuni kong gen ding ahih leh pen Zomite in ah tuhun tu laitakin dong in ah i mitte kihong lo in ah, mate, i mitte kihong lo in ah, i mitte kihum in, i bilte kihum in ah, khua za lo bangin ah, khua mu lo bangin ah i om hi. Tua pen ka gen nopna bulpi in ah, tuhun tu laitakin ah i Zogam sungah i theihsa mah bangin ah gal hong tung in ah, mate, gal hong tung in, Pawi gal hong tung in ah i Zogam sungah buai mahmah hi. Pawlkhat in ah Zogam galkapte in gal beksa in ah, Zogam galkapte in ah deih bangin a nan zawh loh ciangin ah thanem in ah om thei hi. Zogam galkapte gal bek hi dek suai lo in ah, tuhun tu laitakin i gal pen tang a tuan a kipan i pu i pate gal ahih manin ah, tuni ciang dong Zogam galkapte hi masa lo, gal hi masa lo zaw lai in ah, Zomi khempeuh nang le kei i gal hi masa zaw lai hi. Zogam galkapte na hih leh mipite nang le kei i gal pen hong dosak hi zaw hi maw. En pen Zogam galkapte pen amau nasep ding a sem hi ci-in ah ngaihsun kha hi hang. Hi peuhmah lo zaw hi. Zogam galkapte in nang le kei i gal, nang le kei hong susia thei i galte hong dosak na hi zaw hi. Tua ahih manin amau gal bek danin tuat kha kei ni. Zomite aw, tuhun tu laitakin ah i sep ding ahih leh a ban a ban ah i sep a kul hi. I gen nopna in ah tu laitakin ah gentehna khat tawh gen ni. Khamtung ah hi ta leh, Zangtung hi ta leh, i huan sungah mehlei khat i bawl ciangin ah um nai lopi in ah leisaite to in ah i deih mehteh mehgahte cing masa i hi a maw. Ahih kei leh um phot in ah i mehlei ding teng khempeuh um phot in tua i um khit ciangin ah a sungah i deih theih, mate, leisaite bawl in ah i deih theih mehteh mehgahte cing pan i hiam? Tua tawh kigenteh ding hi hang. Tuhun tu laitakin ah i Zogam sungah a kisam penpen in ahih leh daikai ding hi hang maw. I daikai ding hi hang. Zogam i a huamna ciangciang, Zomite huamna ciangciang pen daikai phot ding hi hang a, tua khit ciang a sungah khantohna tuamtuam ahi zong kisem thei pan hi. Tu laitaka i galte do phot dingin a nungsangah buaina khempeuh phisian kik ding cih pen hun lap nawn lo hi. Hun lap nawn lo kha ding hi. Tua ahih manin ah tuhun tu laitakin ah a diakdiakin ah Zomi khempeuh maw, Zomi khempeuh a zeta le support zong hi tuan lo, leitung bup Zomi khempeuh in ah i pu i pa gam, i pu i pa satsa gam, Zogam sung pen hoihtaka i humcip zawh nadingin ah nang le kei tungah tavuan om hi maw. Tuhun tu laitakin ah kipawl a i hum khop tawh kei ahih leh, dena ka gen danin ah tu laitaka buaina pen tu laitaka phisian gal le sate do, a nungsa thu le la tawh i hih sawm a leh ni khat ni ciangin ah gentehna in ah gal le sa i zawh khit ciangin ah i lawmte in ah i gam i lei teng khempeuh pen ngah nuam ahih man ei teng zong i dek pan hong sat ding a, i dek buk panin thau hong kap thei ding hi. Tua ahih manin tuhun tu laitakin namdangte tawh kipawl a hamphatna, ei min le za, ei vang ding ngaihsutna bek tawh namdangte tawh kipawl a gal a dodote in ah hoihtakin hong ngaihsun un. A masa in ah i Zogam sung hong bit, i Zogam sung a bit theih nadingin ah, Kawlgam sung a kikhel nadingin ah maw, a kisam masa penpen bang hiam cih leh innkuan sung pan kisam pen hi. Innkuan sung pan kipan in ah, innkuan sung kithutuak in ah, nupa kithutuak in ah, tua ciang i khua i tui kithutuak in ah, tua khit ciangin ah i minam sung mate, i pawlpi sung kithutuak phot in ah mate, i pawlpi bup in ah i minam vai pen kinin, kini cih ciangin ah Pasian thu, pawlpi cih ciangin Pasian thu tawh kisai ahih manin ah Pasian thu nusia liangin ah minam vai kin ding cihna hi lo in ah, i minam thu tawh kinungta khawm den a, i Zogam thu tawh kinungta khawm den ahih manin ah, mihing khat a i pian ahih leh minam vai tawh kinungta khawm, nisim in ah kinungta khawm a, i gam i lei vai tawh kinungta khawm den ahih manin ah, pawlpi sungah pawlpi hong kilem ding a maw, pawlpi hong kilem leh i minam vai ah vai gelna, gelna sepna khempeuh khenpi thei pan ahih manin ah, a masa in ah nupa kal kilemin, u le nau sung kilemin, innkuan sung kilemin ah, tua khit ciang i pawlpi sung kilemin ah, i pumkhat in ah, tua khit ciangin ah i minam sung kilem lehang i pankhop dan nuam mahmah ding hi. Tua ahih manin ah i Zomi sung khempeuh pen i kilem theih lohna, i kipumkhat theih lohna pen a diakdiak in ah i biakna tuamtuam, mate, min le puam tuamtuam in hong khel, eite pen hong khen kham hi. Maw, biakna kibat lohna, pawlpi kibat lohna hangin ah u le nau sung nangawn kikhen in ah, gal le sa bangin ah kimudah in ah om hi a. Tua banah gam le nam vai ah, minam vai ah, gam vai ah i ngaihsutnate a kibat lohna hangin ah u le nau sung pen kisia, kinuak cih bang om thei hi hang. Tua ahih manin ah Zomi a kici khempeuh u le nau a kuamah peuh in ah hoih taka i ngaihsut mahmah dingin ah, tuhun tu laitakin ah Kawi gal i cih pen ZRA gal bek hi kei maw, Zoland gal bek hi kei, mipi khempeuh gal hi. ZRA i cihte, Zogam galkap i cihte in ah mipite a dingin ah gal hong dosak hi a, mipite hong hung kem hi a. Ei mipite hong hung kem ahi Zogam galkapte, en ei a dinga nasemte bang hanga en panpih lo ding maw? Ei a dinga na hong semsem khat pen en bang hanga panpih lo ding hi hiam? Tuhun tu laitaka fund sum zong tuamtuamte in ah i ngaihsut mahmah ding mate. Tuhun tu laitakin ah Zogam galkapte dinga a kisam mahmah hi, galdona Pawite i dona dinga a kisam thau le a vui a tang kisam hi. Tuhun tu laitakin ah i Zogam khantoh nading development khong kisam dihdih lo hi maw? Kuanpiu tute zi khong kisam dihdih lo, masa lo hi. Tu laitakin i kisap ahih leh i Zogam sung pana i gal teng khempeuh i nawhkhiat zawh nadingin ah thahatna maw kisam hi. Thau hui thau tang thau kisam hi. Tua ahih manin ah i sum i paite khempeuh Zogam galkapte nek le dawn ding le thau hui thau tang a thau ding, a zat ding uh thau dingin ah i piakkhiat kul hi. Tuhun tu laitakin ah a kisam lo, a masa lo ding pipi, Zogam khantoh nading cih khawng, lampi puah nading cih khawng peuh ngaihsun masa lo ding hi a. I Zogam sung i humbit khit ciangin ah, i Zogam sung i kepbit khit ciangin ah, Zogam sungah gal hong ven khit ciangin ah, khamuanna, galmuanna hong om khit ciangin ah, i Zogam sung i puah nop leh tua ciangin puah ding hi a. Tua khit ciangin ah mipite tungah fund sum zongin ah i Zogam puah ni, i lampite puah ni mate, Cikha panin ah Kawlpi kikal, ahih kei leh Gunkhawm kikal lampi puah ni. Ahi zongin ah Tedim panin ah Tiau kikal lampi puah ni ci ahi zongin ah mipite tungah ahi zongin ah kumpi tung pan ahi zong budget mate ngen in ah tua pan i puah leh cih loh buang. Tuhun tu laitakin ah i Zogam i puah ahi zongin ah ei nek khak ding om lo hi maw? Mite hamphat nading, mite in ah gentehna in ah tu laitakin ah en fund sum hau mahmah in ah lampi hoih takin i puah hangin ah i gal i sate in ah a tungah pai mawtawte tungah sum le pai na na ngen in ah tuate tung panin ah amau hamphatna na ngah lel hi. Eite nasepna hangin ah mite in hamphatna ngah lel ding ahih manin ah tu laitakin ah Zogam khantoh nading cih khawng kisam dada lo maw? I Zogam sungah a om ahi i galte i nawhkhiat zawh nading kisam hi. Tua khit ciangin ah ticket vai Malaysia lamte kong gen nopna ah ticket vai gen ni in ah Malaysia gam sungah hih lucky draw pen dal khat ciangin ah 50 hi in ah, bu khat ciangin ah dal 10 in om in ah, bu khat ciangin 500 hi. Zomi nam ciangin ah hih dan vaite, Zogam vai ahi zong mate, thautawi panpihna vai a kici limlim kizuak kha lo ding ahih manin ah tua ma in ah mate, tua ma Zomi nam hong tun ma in ah February kha 22 ni hong tun ma in ah a kuamah peuh in ah hong lei tek un, hunte hong bei dekdek ta ahih manin ah, a omna ahih leh Kalang ah Vantuang kiangah, Zomkap kiangah om in ah, tua ciang Chelada William Tang kiangah om in ah, Setapak ah hi leh Ammang kiangah om in ah, Sanhui ah hi leh Haumang kiangah om in ah, tua khit ciangin ah Kota Damansara hi leh Zemmung kiangah om in, Tua khit ciangin ah Haltamat ahih leh pen Dehnuampa kiangah om hi maw. Tua teng khempeuh a kilei thei ahih manin ah, kuamah peuh in tha hong pia un. Hih lucky draw pen hoihtaka i zuak, i zuak a i khot thei ahih leh Zomite in ah Zogam galkapte in ah nakpi takin na sem nuam ahih man amaute nasep nading mah i Zogam sung siansuahna a kizang ding, Zogam phuhna a kizang ding ahih manin ah Zomi it ing a ci a kuamah peuh in ah hih lucky draw Malaysia panin ah nong lei nadingin ah zahtakna lianpi tawh hong thum hi ung. Tua ciangin ah pawlkhatte zong hong dawp om in ah dal khat bek khawng, amau munah puak ding cih khawng hong gen om ahih manin ah a puak man hong leina sangin ah a puak man tamzaw ahih manin ah kikaih lo ahih manin ah man tawh ahih theih leh hong kikhak ding hi maw. Man zah in hong kikhak ding hi. Tua zong hong zasak nuam ing. Ciangin ah a diakdiakin ah, thupi khat hong gen nop khat in ah tuhun tu laitakin ah online sungah mate Zomi khempeuh in ah bil tek a i ngaih ding maw. Bil nei khempeuh na za unla online sungah thu hi lo lo zuau thu tampi tak leng in ah, zuau puak tampi tak om hi. Tuate khempeuh pen mi i zuau thugen khempeuh pen kuamah, a kuamah tekin ngaihsun in ah i uk het loh ding kisam ding hi. Tuhun tu laitakin ah, online sungah a minthang mahmah hi mate Moses Pau. Moses Pau te khawng i thugente khawng pen thu a i lak het loh ding kisam ding hi maw. Ama tungah thu a na puakpuakte in zuau thu a na puak ahih manin ah hihte hangin ah kuamah lunghiang lo ding hi hang. ZPCC pen nengcik khat zong lo ling kha het lo hi maw. Zogam galkap mangpi ahi Commander in Chief zong nengcik khat zong ling lo hi. A panmun zong kikhek lo hi. Ciangtakin hong gen ding hi maw. I makaite in ah minam a itna uh tawh, Zogam a itna uh tawh tampi tak a nuntakna uh gam le minam a dingin ah hun saupi tak zangin ah a nuntakna uh gam le minam a ding hun, a hun tam zo a zat khit uh ciangin ah tuni ciang dongin ah lungkia het lo in ah Zogam le Zomi nang le kei a dingin ah ma hong pang uh a, a kipumpiaknate uh zakta mahmah in ah thupi mahmah in ah eite in ah cial ding hi leng i cial zawh het lo ding i makaite. Niangtui hai khat nangawn zong lungdam i ko zawh lote mate bang dingin tuni tu dongin ah zuau thu tawh hekkhek in ah ahi lohna pipi in mawhna tawh hih bangin hekkhek den mawk hi hiam? Zomite ngaihsun pah ding hi a. Makai dinmun khat i tuhnop manin ah tua makaipa i tuhnoppa pen, i tuhnoppa in tuhnopnu pen mawhna lopi in ah zuau thu tawh hek in ah paikhiat sawm mawk hi hiam? Zomite in maw nakpi takin ah ngaihsut huai hi. I Zomite in tu laitakin i makaite dan namdangte in nei kha i zen leh bangzah in ah namdangte in khantoh lawh ding maw? Namdangte in a makaite uh a nung uh zui hi. A zu, a kawi a mam in zui hi. Siat a leh zui uh hi. Ahi zongin ah ei Zomite in pen i makaite pen siatna om lopi in ah hekkhek mawk hi hang maw? Namdangte in a makaite uh gensia lo hi. Na en leucin hih Chin lamte khawng maw, Chin lamte bang na en leucin makaite uh gen lo hi. Hih Zakhai lamte zong gen leu, en leucin a makaite uh gensia het lo hi. Bang hanga Zomite in i makaite gensia, gensia sia mawk hi hiam? A mawhna hi leh ei mit tanga i muh hi leh bel thu khat beek lai maw? Zuau tawh gen mawk hi hang. Den mahmah in dong a zah, i zahtak mahmah hi. Zomi le Zogam a dinga a kipiakhia a nuntakna tampi tak 88, 1988 kum pek pana Pu Cin Sian Thang nung a na zui ciatciat Pu Go Sawm Khup a na phin om mawk hi maw? Message pan a na phin om mawk hi hang maw? Dahhuai mahmah hi. I makaite, minam dangte in ah, minam dangte zong ci keng. Kei nangawn in ah makaite in kisam sa hong ho leh cih lo buang. Ken i makaite pen direct in ho ngam lo hing. Emergency ahi kei buang le maw? Bang hanga hih zah ciang dong a i makaite zahtak thei lo mawk hi hiam? Bang hanga personal khawng a ho mawk in zuau thu khawng tawh i dan a mawhsak mawk hi hiam? Denin Joseph Husua kici pa mate, a khuapihte na thei leu cin, Moses Pau i thugen um in ah Pu Khup tungah lai ahi lo tampi tak na na khak mawk hi. Hoihtakin ka thugen na ngai in. Moses Pau thugen pen zuau tawh a kiphuak hi in ah, makaite a mudah pawlkhat in zuau thu phuak in a na phuak ahih manin ah, tuate thugen a na taksang a, Zogam galkap mangpipa Pu Zo Thang a kipan ZPCC makai hi Pu Go Sawm Khup mawh loh napi a, tua na gen a, sum ne sim hi, no teng hang gal kizo lo hi, tia tua na puakpuak te. ZRA le support zong kici nawn kei un maw. Hong ip lak kei le lung siang gen le. No bang a huih nunnunna hua thu kigen le um. Hua hia lam a thu kigen le um um te. A suktai tawh makaite khawng mawh nading dong a, makaite khawng phin mawh, personal khawng a, mi thugen um um a tua bang a thu a na gente maw. Huih nunna lamlam a, ut utna lam a, mi zuau thu tawh, mi nong thu khat hong gen le a um tuk daidaite mate. Tuate pen i makaite a zakta het lote mate. Ut ut a ho, naupang bawl a bawl. Tuate ZRA le support zong kici nawn kei un maw. Maizum huai lua. Maizum huai lua. Note na om lo hang ZRA le a bei ding zong tuan kei. ZRA le a it ngiat a bei ngiatte na tua bangin a makaite hopih lo hi. A mawh nading zong lo hi. ZRA le support te na, ZRA le makaite, a hat a sak lohnate, kicing a sak lohnate, a nung panin a bang a yan a hat lohna uh cin a, a hat lohnate uh kihu in kipanpih hi. ZPCC makaite zong deih bang lo in a, hat a sak, a kisak loh ciangin a, a ko dingin a member a ki-om hi lo hi maw. Makaite a kicin lohnate a dawn ding le a huh ding a, a panpih ding pen nang le kei hi a, supporter a kici a min pen a khiatna na na pan un maw Zomite. En pen supporter a kici pen a khiatna nangawn thei lo in a, makaite uknopna mate, advisor dan khawng a ngaihsun mawk hi hang. Supporter a kici pen a huh a panpih hi in a, a kicin lohnate uh mate, a hih zawh lohnate uh a huh ding a panpih ding hi a, makaite sai ding a supporter a kiphut hi lo hi. Joseph Kusua a kici hoihtakin na ngaihsun inla, a manlangin na makaite na hona mate, mite hong gen, mite zuau thu um a, makaite na hona te, ahi zongin a tua bek lo in a mi tuamtuam mate, tu laitakin a makaite ut ut a a na ho pawlkhat in a, makaite tungah dik lo pi a na mawhpaihnate uh hoihtakin a mawhmaina na na ngen kik un. Siang gen mahmah leng makaite, Zogam galkap mangpi ta le ZPCC makaite ta le mawh lo hi, dik uh hi cih pen ko a nungzuite un a, amaute tawh a kithuah khawm dente nak tel mahmah hi ung maw. Na tel nop uh leh Moses Paute khawng ZPCC a panmun a nei lo, ZPCC zong kihel kha lo, Fundraising Committee zong kihel kha lo. Amaute khiang, amaute thugen khawng um kei un maw. Na tel nop uh leh ZPCC makaite tawh a kithuza den, a kithuza den, a kithuah den, Zogam galkap mangte tawh a kithuza den, a na kiho dente tungah, memberte tungah hong dong un. Tu na tel lohte uh, na tel lohte uh makaite tungah direct in a mawhsakna lai peuhmah na na khak nawn kei un cih tua hong zasak nuam ing. Zomite pilvang ta ni. I makaite en tha pia kei le hang kuan tha hong pia ding hiam? Mihing hi hang, mihing si le sa tawh om hi hang maw. I deih bangin a hong hat loh hun om thei kha mah inteh maw. Pasian thupha tawh tuni ciang dong ko hih lai-a mapangte in a, makaite a kipanin a tuni ciang dong ZPCC makaite hi ta leh, Zogam galkap mangpite hi ta leh, hih lai-a ZPCC Fundraising Committee a makaite hi ta leh, Pasian thupha tawh mipite hong piak pek khat pek nih kiphatsakna lo in a, mipite hong piak pek khat pek nih a ne sim dah dong dingin a ngeu tau sam lo hi ung maw. Ngeu tau sam lo hi ung. Tua hong gen nuam ung. Mipi hong piak kha pek khat pek nih duhgawh ding liangin a zawng le ngau sam lo hi ung. Tua hong zasak nuam hi ung maw. Tua ahih manin a mipite in a hih bang thu hong kigen ciang makaite in sum ne sim hi, CNF tawh kipawl hi, bang hi cih khawng, tua bangin mawh, zuau tawh mawhsakna hong kibawl ciangin a um pahpah lo in a, a kisaipih makai zaw deuh, a thei ding makai zaw deuhte tungah hong dong le uh cin, tua hi leh hong kihilh cian ding hi maw? Hong gen pha lai ding hi. Mipite in nong piak ciamciam uh pek khat pek nih ip lah liang dingin ah, hih lai-ah fundraising committee makaite na ngeu tau in ah na zawng sam lo hi ung. Ko a khopkhop ding nei sam hi ung. Tua bek gen lo, ne sim gen lo in ah, ka ipta sung uh sawk in ah paisuk paitohna, hawhsuk hawhtohnate ah kipan in ah, a kisam tuamtuamte ah pasuk pabaina uh tampi tak om in ah, tuate pen minam min tawh pasuk pabaina uh ahih manin ah a kisial hi lo hi ung. Nek sim gen lo in pasuk pabaina uh tampi tak om ahih manin ah, mipite in ah hih vai-ah muanmawhna na neih loh ding uh tua hong theisak nuam hi ung maw? Tua ahih manin ah tuhun tu laitak a mate hong siang gen ziau ning e. We love Zomite, We love Zomite na lungtang uh pen hoih het lo hi maw? Makai khat na muhdah man un ah, Pu Zo Thang na muhdah man un ah, ZPCC te na muhdah man un ah, a dinmun na tuh sawm nop man un ah, na hepkhiat nop man un ah, mawhna tuamtuam tawh hong zong nawn kei un. ZRA le support tektek kivik ding hi hang maw? Online ah na cih uh leh online ah hi hang. Thudik lo tawh hih bangah na hih uh pen, ko a kithuahpih ciatciat, nisim a kiho ciatciatte un a mawh lohna uh nakpi takin tel ka hih uh manin ah ding ngam hi ung. A nungah ding ding tampi tak om hi ung. Thuman a gamta, thuman a gamta policy a lenkip mite bek kinungzui hi maw? Thuman lo mi hong kizui nuam lo ahih manin ah, a beisa hun lai-in zong, ZRA a om lai-in zong hong kinungzui ngam lo hi pah hi. Hong paukhia taktak ta hi maw? No teng hanga ZRA support sungah kiphelkhap ahih lam hong gen hi. A ZRA support lulu, ZRA support, ZRA thahat nading, Zogam galkap thahat nading a mapang maw cih leh, mapang lulu dan khat a kampaupau in ah, a hah Zogam galkap thanem nading vive a kampau na sem den maw? Hoihtak hong ngaihsun pha un maw? No teng hanga Malaysia nangawn ah tong kikhenna om in ah, kei kia bek ka pang cilcel zong kei lau lo. Thudik lo ken kuamah kithuahpih nuam lo. Tua ahih manin ah ZPCC pen policy hoih, ZRA policy hoih ahih man a sihpih ngam hi. Thuman ka genna hang ka sih hang kei mawhsa, kei a mawhsa lo hi. ZPCC Fundraising Committee in ah 2024 April kha a kipanin ah mipi, Pawi gal i tun, hong tun a kipanin ah mipite lungleng khuangai in om in ah, a bel a suan ding uh om lo in ah, koi lam bel ding ka hiam, koi lam pai ding ka hiam ci-in lunghiang khuangai in a om laitakin ah, ZPCC in ah gal le sa lakah mate, lau het lo in ah, hangsan takin ah online pan pialpi hong kibawl in ah, tua lai-ah mipite in tha ngah mahmah in ah, mipite lawp mahmah in ah om laitakin ah, bang hangin ah ZPCC Fundraising Committee pen hong kengcia in ah, lamkhang ah hong thawn pai sawm mawk na hi hiam? Tua kipanin ah Zogam galkapte ading i phan thum zonna khempeuh pen thanem ahi. Zogam galkap ZRA te hong hat in Zogam sung kem bit leh tu laitakin a langpang, mate, hong langpang ahi thautawi tuamtuamte ading zong hi. Tuate ading na a sem ahih manin ah, a kuamah peuhmah in ah ZRA support te zong kikuah pha ni maw? Makaite mawh loh napi in ah, a mawh loh napi in ah, a mawh nading zong in ah gen ciacia nawn kei ni. Tua ciangin ah tu laitakin ah thautawi tuamtuam, Zomi sungah thautawi tuamtuamte aw, hong pilvang un. Tuhun tu laitakin ah CNF in ah amau bek in ah Chin Pyine sung uk nuam ahih manin ah thautawi tuamtuamte hong su hi maw? ZRA hong kap hi. Hong kapna ah i mipite mah hong zang hi. Note in ah CNF in ah panmun hong pia in ah Zogam Satan hong kipia ding na sak uh leh, ni khat ni ciangin ah CNF in ah note tung mahmah zong khut lum hong ngah kha ding ahih manin ah a hun om lai-in hong kikhel un. Maw, tu laitak en ni. Mala gam, Malate tawh kido hi, Matupi gam ah maw. Amau tawh a kipawl lo khempeuh hong sianthuah ding hi. Tua ahih manin a kipawl ta kipawl nawn lote nangawn a ding zong lauhuai a, tu laitak a kipawlte a ding zong mailamah no a ding lauhuai ding hi. Mailamah thusia hong pian ma-in ah, bang lo khat hong pian ma-in ah Zomi hong pia kik un. Zogam zunkhawm ni, i vekpi in zunkhawm ni. Zomi le Zomi kidodo nawn kei ni. Galkap om loh napi ah galkap gal dodo nawn kei ni. Zogam a kembit Zogam galkapte nawngkaisak nawn kei ni. Makaite mawh loh napi in ah mawhsak nawn kei ni. Makai i ut phial a hih leh zong nungzui hoih suak phot in ah, nungzui muanhuai suah ciang makaite in hong muan ciang makai dinmun ah hong pia ding, hong koih ding ahih manin ah makaite nung hoih takin zui khiat diat ni. Kipawlna khat peuhpeuh ah na lut ma-in support na hih ma-in ah a thu a la hoih takin pan inla, policy hoih hiam hoih lo hiam, hih in Zomi khempeuh huam hiam huam lo hiam, kei a ding zong a hoih hiam a hoih kei hiam, ci-in ngaihsun inla, tua na ngaihsut khit ciangin ah hong ma pang panin, tua hi leh kisikna om lo ding hi. Tu laitakin ah Zogam galkap support kici a makaite a na ho, a na koko, mawh loh napi a mawh, a mawh nading a na zongzongte zong tagah nawi muh i ci diam mate, khangluite in ah lawpman tawh online sunga thu kigen teng i lawpman tawh mapangte bek hi a, veina taktak pha lo hi cih kilang mahmah ahih manin ah, tua bangin ah a gamtate in ah mate, veina a nei het lo, min le puam, min le za deih lel le panmun deih lel tawh, makaite tuhnop man lel tawh, ZRA le support a kineite zong hong khawl lel un maw. Note hangin ah, no khawl hangin ah ZRA le support kiam tuam lo ding, ZRA le zong thanem tuan lo ding hi. Note na om omna uh hangin ah vailat lungno tampi tak, natna tampi tak hong om zaw ding ahih manin ah, note hoih takin ah na min siat ma un hong kihemkhia zaw lel un cih ken tua teng tawh hong gen ning ei. Gen khelh sak khelh a om khak zenzen leh ngaidam bawm ah hong na khiatsak un ci-in ah hong thum ing ei. Zak nop ei, Pu Peter Kim zak nop ei, guai tak khe zak nop ei. In ah ZPCC, ZRA Eastern Command thu nong gen ciangin ah kicing semsem hi. Tua ahih manin ah makaite hi ta leh, panmun nei tuamtuamte hi ta leh, a pua panin ah mimal deihna khawng tawh thu gengen la gengente thu kizang lo ding, kizang thei lo ding ahih manin tuni-in ah i Zogam Charter siksan a ZPCC, ZRA Eastern Command kalsuanna pen mimal khat deihna, mimal lungkim lohna khawng tawh, makaite hawmthawhna khawng tawh i paipai leh ei a dingin ah hun toi mahmah, i mailam bing mahmah hi cih pen khatna i theih ding thupi hi. Tua ahih manin i Zogam dinmun, den a i gen i zak mah bangin ah kuakua in a support kei zongin ah tuni-in ah Zomi movement, Zomi na hih leh na minam pen tuni-in ah Pawite bangin amau zong minam uh a khah loh mah bangin ei Zomite in zong Zomi hihna pen khah lo ding hi hang. Tua ahih manin kuakua in a taisan phial zongin tuni-in ah ZPCC, ZRA Eastern Command pen tuni-in ah Zogam ah kipin i Zogam phuh nadingin ah mainawt hi cih pen khatvei kizasak hang ei, nuam hang ei. Ticket zong na en ung ei guai, lungdam ticket hong piate zong nakpi takin, ticket hong leisakte zong nakpi takin lungdam maw. Rose San Lek in ah zong hong leisak, tua ciang star hong piate zong nakpi takin lungdam. Tua ciangin ah hong ngaihsak, hong share sakte hi ta leh zong nakpi takin lungdam. In ah a piak nading zong tua mate ZPC General News in ah a banban in ah hong update in ah tua na phone number ahi zongin ah khak nading a tuamtuamte a kikhak thei maw. In ah lungdam peuhmah ei. Tuni a i gente, i Zogam, i makaite hi ta leh, mimal deihna bangin ah i makaite khawng kisai ziauziau, thu kipia ziauziau thei lo ahih manin, tu laitakin ah online social media ei ut tekin ah video bawlin lai atin, makaite gensian i omna hangin zong tuni-in ah Zomite movement, Zogam, Zomite zingvai ding kalsuanna, i Zogam Charter siksan a vai kipuaknate khempeuh tuni-in ah tua banga mimal deihna tawh tua bang kisunawi thei lo. In ah tuni-in ah ei pen thuman thutak zuih ding, thukhun kician, policy kician tawh Zogam a phut dingte i hih manin thangah huai le lawp huai mahmah hi cih khatvei a thakin ah kihanthawn hang ei. Den a i gen mah bangin Zogam ah Gungal langkhat pekah Pawite hong lut to inah tua lai-ah SAC om lopi inah i galkapte hong dosak ahih manin tuni inah Zomite in zong thungetna ahi zong inah pantheihna bangbang tawh pang inah galkapte notkhia in Zomite Zogamah nuamtak kikhuasa lel inah amau zong amau gamah nuamtak kikhuasa lel ding, tua ding i deihna ahih manin tuni-ah i gen, i kihanthot hi taleh, ticket hi taleh, hong leisak, tha hong pia hong leisak sate hi taleh nakpi takin lungdam. In YouTube zongah na hawh unla, tua ciang inah a kiat theih kei leh zong a lem penpen ah kian thei ding, tua ciang inah ZNV khawp ah zong nakpi takin ah a lutte zong lungdam, a lut lai dingte zong a munmun ah Malaysia hi zong inah, tu laitakin ah India hi zong inah kithahat, Zogam lamah zong kithahat mahmah maw. Nitumna lamate bel tu tadih sumkhiatna tuamtuam hau inah ahi thei mah ding hi. Ahi zong inah tu laitakin ah Zogam lamah kithahat in Zogam sungah Zomi ZRA Eastern Command i do ding bek hi lo a, ei Zomi mibup i mawhpuak ahih manin i inn i lote kinusia thei lo a, i neihsa i lamsate kinusia thei lo a, innsung khuasungte ah numei naupang lauthawng, pitek putek lauthawng, galtai zen ding Zomite in ah i Zogam Charter tungtawn a i deih loh mah bangin tu inah SAC in zong a munmun ah news a i et mah bangin ah galvanleng tawh, Sukhoi tawh bomkhiat kawikawi ahih manin tua bang dinmun i tun loh nadingin ah i khuapite kemin, i khua i neihsun inn le lote kemin, thungetna tawh ma panin ah i gam i kepbit dingin ah namdangte i piak loh dingin ah khatvei kihanthawn hang ei. Lungdam mahmah ei. Zing maikal ah zong deihtakin ah kimu kik ding i hih manin ah tha la khawm ni ei. ZPCC fundraising panin ah i banga thu i gen zelte share na piaksak unla, share a thei nai lo mipih tampi om ding maw, a theisate in zong lungkia lo inah member na lut leh zong ZPCC kalsuanna i Zogam zingvai a policy te bang hiam cia, i Zogam Charter, i Zogam Charter te na sim inla a bantakin ah na tel peuh lecin, aw ap, Zomite i kivaipuak zia ding hih bang hi ve e maw ci-in ah na tel leh pan loh theih loh hi pah hi. Na tel kei leh kigen thei lo, na pan loh ding mah hi. Na tel leh tuni in ah aw Zogam kivaipuak zia, makaite nasep zia cih pen tuni in ah gelsa om to zihziah pen tuni in ah khat khit khat in ah hong kisem to ahih manin tuni in ah a thei lo kuamah om lo ding hi hang. A thei lote zong kihilh ding hi hang. Tua ahih manin ah i minam sungah i thahat nading, i kipumkhat nading in ah thasan khawm ni cih khatvei kihanthawn hang ei. Lungdam in ah tua ciang comment ah zong pawlkhat en zel ung ei. Zoland in huh hiam, ahih kei leh comment na simsak zel vo ci ei zong in ah galkap lam tawh kisai fundraising committee te in ah official in ah gen theih ding cih dan dinmun hi lo, thei lo ka hih manun tuni a ko kong gen theih uh pen social media i zak note tawh i zak khop i muh thute tungtawn in ah a kikum to hi in ah galkap lam panin ah makaite, galkap mangte tung panin ah update a om masiah pen fundraising committee ahi zongin ah ZPCC news panin ahi zongin ah a gen theih, gen khuan om lo ahih manin gen khuan a kipiak leh tuni in ah i Zogam news te, galkap dinmun, ZPCC nasepna cihte pen a hun zui in ah update kigen thei bek ahih manin i ut bangbang in ah kipai thei lo ahih manin i maban i zuih ding, i panmun, i policy bangin ah i gam, i Zogam government vai kipuak zia bangin ah na kisem to hi cih pen tuni in ah a thak in ah i theih ding kihanthawn hang ei. Lungdam mahmah ei, lungdam ei. Nisuahna lam kikhop nuam hen la, Topa'n thupha hong pia hen la, Zogam daih nadingin ah Zomi khempeuh biakinn ah zong thungetna tawh mapang ni in ah maikal sungah Zomi Nam Ni, February 20 ni, 20 ni, nili ni, nitumna lam ahih leh mate, nisuahna lam ahih leh nilai ni maw, khat in ah kituak ding ahih manin ah Zomi sit taktakte in ah February 20 ni pen Zomi Nam Ni bawl ding i hih manin kum sim a i bawl a 77 cinna, kum hong cinna bang hi kei ta ahih manin ah tuni ciang dong Zomite in ah Zomi Nam Ni hi ci-a i bawl mah bangin namdangte in zong amau i minam min tawh bawl ciat ahi zong Zomite in zong bawl ciat ahih manin ah i minam nite zong a bawl thei ding, a paikim thei ding, a muak thei ding, nuamtakin ah i Zo pau, i Zo ngeina, i Zo lai, i silh, i ten, i ngeina, i pau i hamte tawh i Zomi Nam Ni ah nuamtaka a mun a mun ah Zogam hi ta leh Europe nitumna lam hi ta leh nasia taka a social media mante kiten ding ahih manin ah ngaklah mahmah hangin ah nuamtak bawl thei kim dingin ah Topa'n thupha hong pia hen la, i omna ciatciat ah thasan khawm ni ei. Tuni in ah Sial, den a gen mah banah sial hong piaksakte ahi zongin ah nakpi takin lungdam in ah, news ah ticket ahi ta leh India lam zong den in ah update hong bawl in ah, India lam zong lungdam thahat mahmah hi. India lam zong ticket ah zong thahat in ah, ZNV Corp ah zong deih takin ah, na sem in ah thahat hi cih mu thei hang ei. Tua banah Malaysia, New Zealand ahi zongin ah, Singapore ahi zongin ah, nakpi takin lungdam maw, ticket hi ta leh kileisak ziahziah maw. Member zong kibehlap, Topa in ah Zomite i omna ciatciat ah thupha hong pia hen la. Tuni a eite in i mapanna pen khat in ah i Zomi i hihna, i movement, Zogam kiuhna, Zogam tual, Zomite tualsuak thuneihna i phuh, i gam ah i phuh nading i kipletpi tua hi pi pen hi. Ei pen kipawlna mai gup tuamtuam, tua hang, tua hang i ci lo in ah, tuni in ah minam khat hi hang ci a i movement a paipih thuneihna a deih vive i hih manin federal state, federal ki-ukna a kideih pen minam tuamtuamte tua banga thuneihnate khempeuh gawmkhawm a, federal ki-ukna tawh i pai theih nading dinmun a kalsuan i hih manin ah, tuni in ah thasan khawm in ah mapang khawm ni cih khatvei kihanthawn hang ei. Lungdam ei, star hong piaksak khempeuh Topa in thupha hong pia hen aw. Star maw. Tua khit ciang, sial hong piaksakte zong nakpi takin lungdam ei. Ka lawmte tu dimdem in ah, note ticket leina ngak in ah tu dimdem in ah, tu laitakin ah, fundraising committee te lak panin ah gen nop khawng om nawn diam ah, om nawn kei leh a tawpna lam hisak ni in ah, Pu Hau Mung e le gen nop om nawn diam, Pu Henry te, Pu Jacob, Pu Thawng Zam te. Om nawn tuan kei ei. Lungdam ei, lungdam ei, Zogam zingpha, an nuam tak zing an nuam, zing an lim mahmah na ne un la, nitumna lam, ihmut nuam in ah nitak an nek khiam in mata, tukum 2025 kum pen USA ba diak in ah nupite in ah gawn kum ci mawk in, kha lam bel hi kei in ah taksa lam gawn kum cih kidemna dan hi in ah, Topa in ah thupha hong pia hen la, maikal ah kimu kik ni ei, Zomi Nam Ni zong, Zomi Nam Ni pen gen thei om kei in ah hun zui in ah, update hong bawl nung in ah, ahi zong a hun lem ni ah kimuh kik sawm ni in, tuni a hunte khempeuh hong zawhpih Topa tawh lungdam kohna hong neihsak ding in ah, Pu Hau Mung a lem le amah a cial hi mai le hang, hi lo dia. Yes, yes. Oh, thungetna nei ni leh. Topa lungdam ung, tuni ciang ka minam galkapte uh support theih nadingin ah fundraising ka bawlnate uh haksatna om lo hi lo in ah Topa haksatnate nong zawhpih a, tuni ciang nong panpih, nong kalsuanpih man na min sang kong phat uh hi. Topa mailamah zong Topa hun saupi nei lai, ka lampi uh sau mahmah lai ahih manin ah Topa, aw mipi lungsimte hong lawng ngiat inla Topa, a support nuam ngiat mawhna a zongte hi lo zaw in ah itna tak tawh ka minam galkapte uh a huh nuam ngiat, a panpih nuam ngiat mi tampi Topa hong puak lai ngiat ta in. Bek tham lo in ah Topa ka Zogam galkapte uh zong tu laitakin ah Pawi galte in ah Topa hong simsim in a omnate zong Topa na theih loh khat beek om kei. Tua tiah Topa hong ci hong kem in ah, aw Topa, ka gam ka lei uh ah ka huang sung uh ah Topa hong sim a hong paite Topa nang mahmah in ah Topa kote tawh hong omkhawm inla, na vantung mite Topa hong puaksuk inla, ka gam ka lei ka inn sung uh ah hong lutte, aw ka zawh ngiat nading uh ka gam ka lei tang uh Topa ka siansuah zawh ngiat nading un ah Topa kote na mite a sim ding, mite mun le mual ah a sim ding hi lo in ah ka gam ka lei a cing ding bek, a siansuah ding bek ka hih man un ah Topa tuate khempeuh ah ka galkapte tung uh ah cidam ludamnate hong piaksak in ah kitangzap sum le paite a hun hun ah Topa nang mahmah in ah Topa hong sik ngiat in ah a lamdang in ah ni khat ni tak ciang a gualzawhna ka ngah dong un ah Topa nangmah ompihna kisam ka om un ah Topa nangman hong ompih in ah kitangsamnate khempeuh ah pumpi cidamna, kha cidamna thupha, lungnop suahtakna thupha mimal khat ciat tung hong pia in ci-in sihna pan hong thokik Nazareth khuami Jesu min ah thu kong ngen vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Amen, amen. Amen. Tak kheh kimu kik ni ei, dam in ah Zomi khempeuh Topa'n thupha hong pia hen aw le. Sunga om thute, Zogam thu tangkona, khenpi khat, thu masa, khenpi nih, ngimna le thubulphuhpi, khenpi thum, thuneihna le vaipuak, khenpi li, kallak kivaipuak zia, khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante, khenpi guk, Zogam kivenbitna, khenpi sagih, sum le pai, khenpi giat, kimakaih zia le kalsuan zia, khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam, khenpi 10, thukipsakna. Zogam thu tangkona. Leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangko khia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gam teng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa pupa khanga kipan minam khat, si khat, sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gam ke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibel pawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kiteel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai na khempeuh tawh kisai-in mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomite thuneihna pen leitungah gam khat le minampi khatin a kiciamteh kumpi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte, singkung lopate le ganhingte, a teng mihingte khempeuh tawh a kisai thuneihna pen Zomi in a kiciamteh minam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak leh biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi khat, thu masa. Federal Democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen Federal belpawl gampi sungah Zomite in federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumeilette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamkete le tua gamke sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi nih, ngimna le thubul phuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate beisiangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna piankentan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam federal gamke picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam federal gamke kumpi in federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantohna a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi thum, thuneihna le vaipuak. Khenpi nih sunga kikhung ngimnate le thubulphuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a, a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in federal belpawl gamah federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi li, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia in gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate te panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah Federal Belpawl gamah Federal kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relation, Department of Information and Media, Department of Defense cihte ahi uh hi. Ngana ah Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun lenteng kihel dinga Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thukhensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai thukinialna le thunawngkai khatpeuh a om ciangin Chairman in veto thuneihna tawh thu khensat thei ding hi. Sagihna ah Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam hong piankhiat nading le Federated Zogam a makai ding Federated Zogam Government a kilam theih nadingin vaipuakin nei hi. Khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante. Federal Belpawl gam a hong pian nadingin hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuak zia le mabante tawh a kituak ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gam sung gam pua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin mal kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal Belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin mal kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thukhensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuak zia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuak zia ding, Zogam mailam kalsuan zia ding le Zogam kimakaih zia ding tawh kisai thumei lette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi guk, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRA EC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a huh ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRA EC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRA EC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRA EC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte losiah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi sagih, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga, thuman lampi tawh sum zonzia siksanin mapang ding hi. Siahdonzia thukhun kician a kineih khit ciangin Zogam sung pan sumbawlna le sum zuak theih van le nate tungtawna sum le pai kingahte, Federal belpawl gam pan hong lut sum le paite bulphuh in sum le pai zekna kinei ding hi. Khenpi giat kimakaih zia le kalsuan zia. A thu a la le mabante zui-in department tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Political Coordination Committee buppi tangin Chief Functionary Officer theihpihna tawh Information and Media lam pan thu suahkhia thei ding hi. Federated Zogam hong pian masiah Zogam bit nading, Zogam hut nading, Zogam kepcing nadingin galvai tawh kisai vaihawmna le kalsuan nading khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Commander of Operation in ZRA EC, ZNV pawlpite tangin Minister of Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsa na bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relation tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangta khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan, tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading maciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi 10na, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi.